lin nahdariya laula an hadanallah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya langkung dipayun urang sanggakeun segala puji sareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang sarena di kasangat ayeuna masih dipaparingan jatah yuswa ku Allah Subhanahu wa taala. Halayang inayah sareng hidayah oge pertolongan ti Allah Subhanahu wa taala. Urang tiasa ngampel ngariung di tempat seja ngalaksanakeun salah sawios kewajiban urang nyata tolabul ilmi. Hatur nuhun ka ibu-ibu sadayana dina dinten ayeuna kumargi aya santri di pesantren Lembang janten sateu acan Pak Ustad Alpan isi ka urang sadayana janten ieu waktos bade diisi heula ku santri anu ngalaksanakeun PLKJ insyaallah anjeunna panginten ngalaksanakeun PLKJ-na duitkeun ka kaping 5 Februari. Urang doakeun kurang sadayana mudah-mudahan anjeunna ngalaksanakeun tugas sareng kewajibanna di pesantren sing aya dina kalancaran, sehat afiat sareng sing kenging nilai anu sae oge sing lulus sadayana kalayan hasilna nilaina anu memuaskan. Mangga ka santri anu bade ngisi kenalkeun masing-masing namina. Mangga kasanggakeun. Hamdan wastunillah amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, ibu-ibu perkenalkan, nama anak Sakib Arsalan Ahmadi, bisa dipanggil dengan nama Sakib. Kemudian di sebelah sini ada saudara saya yaitu Rasya Fajar Lesmana, bisa dipanggil Rasya ya. Kami adalah santri dari Pesantren Persatuan Islam 50 Lembang. Kini kami sedang melaksanakan PLKJ, program latihan khidmat jamiah. Dan kali ini qadarullah kami berdua diamanahi untuk mengisi kajian persisi kali ini. Boleh langsung dimulai saja ya Bu ya. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dahu. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Puji serta rasa syukur kita atas kehadirat Allah yang mana dengannya telah mengeluarkan kita dari kegelapan menuju cahaya, dari kezaliman menuju keadilan, dari kesengsaraan menuju kebahagiaan, dari sempitnya dunia menuju luasnya akhirat, serta pula dari ketakutan dan cemas menuju ketenangan dan aman yang muncul dari iman. Begitu pula dengannya telah memberikan kita banyak sekali kenikmatan. Yang kenikmatan itu bisa membuat kita hadir di kelas ini dengan keadaan sehat walafiat. Dan juga dengan nikmatnya pula bisa menghadirkan kita dengan keadaan sehat ini mendengarkan sedikitnya ilmu yang akan nanti Ana sampaikan. Begitu pula sholawat serta salam semoga selalu tercurah limpahkan kepada suri tauladan kita yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarganya, sahabatnya, tabi'in, atba'ut tabi'in, hingga kepada kita selaku umatnya. Hadirin yang dirahmati oleh Allah SWT, hakikatnya manusia itu memiliki dua unsur pokok. Yang pertama ada unsur jasmani, dan yang kedua ada unsur rohani.
Kedua unsur ini perlu adanya satu kesatuan di antaranya. Ketika adanya satu kesatuan di antara unsur jasmani dan unsur rohani, maka kehidupan manusia baik di dunia maupun di akhirat akan terus berjalan beriringan satu sama lain sesuai dengan apa yang telah Allah SWT syariatkan. Tatkala ketika terdapat pemisahan antara unsur jasmani maupun rohani ini, maka kehidupan seseorang tersebut bisa saja akan hancur dan juga bisa kehilangan akan arah tujuan. Jika perlu dianalogikan, terdapat seperti dua gambar yang pada koin. Koin memiliki dua gambar, yang satu nilai tukarnya dan yang satu adalah gambar yang misal seperti Garuda. Ketika koin tersebut dipisahkan, maka koin tersebut tak akan memiliki nilai, tak akan memiliki value sama sekali. Begitupun dengan kedua unsur ini. Tatkala ketika manusia memisahkan antara unsur jasmani dan rohani ini, maka kehidupan seseorang tersebut akan tidak berjalan sebagaimana yang telah disyariatkan oleh Allah SWT. Dikisahkan ada seorang pemuda di mana kehidupannya terus berjalan dan berputar terus-menerus dengan kehidupan yang sama, di mana ia bangun, makan, bekerja. Ketika bekerja dimarahi, kembali pulang, makan, dan terus-menerus kehidupannya berputar terus-menerus tidak henti seperti itu. Sehingga dalam dirinya merasa tidak nyaman, merasa resah akan kehidupannya ini. Ia pun berpikir, sekiranya apa yang harus dia lakukan untuk mendapatkan sebuah ketenangan, untuk mendapatkan suatu kenyamanan dalam dirinya. Ia pun berinisiatif, ia pergi ke hutan, ke tengah hutan untuk berkemah. Ia mencari tempat yang sunyi, mencari tempat di mana hanya ada dia saja. Dia ingin menikmati kehidupannya sendirian. Pada kala itu, ia menyiapkan setiap detik demi detik, waktu demi waktu, ia siapkan untuk apa yang harus dia lakukan ketika saat ia sedang berkemah, supaya apa? Supaya ia bisa menikmati kehidupannya itu. Di tengah-tengah saat ia sedang menatap sebuah keindahan alam, ada sedikit suara keluar di balik semak-semak. Awalnya pemuda tersebut mengabaikan suara tersebut, akan tetapi lama-kelamaan suara itu semakin keras. Dan secara tiba muncullah seekor harimau hendak menerkam pemuda tersebut. Melihat harimau tersebut yang akan menerkamnya, secara spontan ia pun langsung berlari sekencang-kencangnya. Yang hanya dalam di benak dirinya ialah aku harus selamat. Ia berlari kemanapun tanpa arah, tanpa tujuan, dia terus berlari. Hingga dalam pelariannya dia menemukan sebuah sumur tua. Tanpa pikir panjang, karena dalam benaknya adalah saya harus selamat, ia masuk ke dalam sumur tersebut dan bergelantung di dalamnya. Sejenak ia bisa menghela napas, sejenak ia bisa tenang, menyaksikan harimau di atas yang terus menunggu dan mengaum karena kelaparan. Tetapi ketika ia melihat ke bawah sumur, ternyata di dalam sumur tersebut ada seekor buaya juga yang siap menyantap pemuda tersebut. Si pemuda itu semakin terkejut dan merasa pasrah, karena kalau ke atas, di atas terdapat harimau yang akan hendak memangsanya. Begitupun di bawah terdapat buaya yang juga akan memangsanya. Dalam tengah-tengah kepanikan itu, tiba-tiba dari tembok sumur tersebut keluar dua ekor tikus. Yang satu berwarna putih dan yang satu berwarna hitam. Keduanya melompat ke atas tali. Keduanya melompat dan secara tiba-tiba keduanya menggerogoti tali tersebut. Sang pemuda semakin panik. Ia bingung harus bagaimana. Ia mencoba mengusir tikus tersebut, kan tetapi nihil. Dia bingung. Jika ia pergi ke atas, tadi ada harimau yang siap menunggu untuk menerkamnya. Ke bawah ada buaya juga. Dan jika ia hanya dia menunggu, itu tak akan berlangsung lama ketika nanti tali itu terputus oleh karena tikus yang menggerogotinya. Ia menangis, menatap ke atas, pasrah. Ia mengatakan, hidupku senantiasa selalu sial. Tidak adakah kehidupan yang tenang di dunia ini? Kenapa hidupku selalu saja diambang masalah? Ketika saya ingin mencari sebuah ketenangan, dikala saya ingin mencari tempat yang nyaman, akan tetapi kenapa selalu saja ada masalah yang muncul? Di tengah-tengah keresahan itu, datanglah seekor lebah melewati sumur tersebut dan tak sengaja si lebah itu menjatuhkan setetes madu hingga masuk ke dalam mulut pemuda itu. Sejenak pemuda itu terdiam. Manis, sangat manis. Madu ini begitu manis. Ia sampai melupakan harimau yang ada di atas
ia melupakan buaya yang di bawah. Ia juga melupakan tikus-tikus yang akan menggerogoti tali tersebut dan jika terus dibiarkan akan membuat dia terjatuh. Ia melupakan nyawanya yang sedang berada di ujung tanduk. Oleh karena apa? Oleh karena setetes madu itu. Dari sini kita bisa pelajari bahwa harimau tersebut itu dianalogikan sebagai dunia yang terus mengekang kita, sebagai dunia yang terus menekan kita. Dalam segala apapun urusan kita, dunia akan terus mengejar kita dalam segala masalah itu selalu datang. Dan buaya itu adalah sebuah ujian yang muncul secara tiba-tiba tanpa diundang. Dan dua ekor tikus itu, warna putih dan warna hitam, itu adalah siang dan malam yang terus menghabiskan umur manusia. Dan madu itu adalah sebuah keimanan. Setetes apapun, sekecil apapun keimanan seseorang, bila itu hidup dalam jiwa manusia, maka kehidupan orang tersebut akan terus berjalan dengan tenang. Allah Subhanahu wa taala tidak menjanjikan manusia, tidak menjanjikan orang yang beriman itu hilang masalahnya, tetapi Allah menjanjikan kepada orang yang beriman itu adalah ketenangan dalam segala ujian yang datang. Kita semua pernah berada di posisi pemuda tersebut. Bukan di dalam sumurnya, akan tetapi dalam kondisinya. Kita dikejar banyak masalah, dikejar oleh hutang misalkan, ataupun dikejar masalah-masalah lainnya. Dan juga secara tiba-tiba selalu ada saja muncul ujian, selalu saja ada muncul rintangan yang kita harus hadapi. Tanpa kita sadari bahwa semua itu akan terus bermunculan. Dalam firman-Nya juga Allah Subhanahu wa taala, Quran surat Al-Baqarah mengatakan, "Walana bulwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju' wa naqsim minal amwali was samarat." Dan kami pasti akan menguji kamu dengan sedikit ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, jiwa dan buah-buahan. Di sini sudah jelas bahwa sebenarnya Allah Subhanahu wa taala tak akan pernah menghilangkan suatu masalah kepada manusia, akan tapi Ia akan selalu memberikan masalah-masalah itu. Tetapi Allah tidak menjanjikan masalah tersebut hilang, akan tetapi Allah menjanjikan sebuah ketenangan dalam masalah tersebut. Sedikitnya keimanan itu mampu bisa memberikan sebuah ketenangan dalam hidup kita. Jika kita sandingkan, kita lihat negara Jepang di luar sana. Jepang kini kita lihat teknologinya berkembang begitu pesat. Pendidikannya sangat luar biasa, melahirkan generasi-generasi muda yang memiliki IQ yang sangat tinggi. Akan tetapi dari peradaban yang begitu maju dengan teknologi yang serba ada, serba bisa memudahkan segala urusan manusia. Akan tetapi jika kita lihat data-data yang ada, puncak angka dari kematian bunuh diri di sana itu sangat tinggi. Sangat tinggi. Karena apa? Karena dalam diri mereka, dalam jiwa mereka tidak tertanam sebuah keimanan. Sehingga ketika mereka melakukan suatu urusan di dunia, mereka bingung. Mereka buat apa melakukan hal ini? Karena mereka tidak memiliki tujuan apapun. Ketika mereka mati, sudah tidak ada hal yang lain. Akan tetapi jika seorang manusia memiliki suatu keimanan dalam dirinya, ia pasti akan memiliki tujuannya bukan hanya di dunia tapi di akhirat pula. Jika kita sandingkan dengan saudara kita di Palestina sana, keluarga kita yang ada di sana, mereka kini sedang dibantai, kini sedang dihancurkan. Tetapi karena keimanan yang kuat dalam diri mereka, mereka mampu bisa bertahan ketika Zionis Israel mulai menyerang mereka. Bukannya mereka berlari ketakutan, tetapi mereka berlari menyerang, melawan kembali. Karena apa? Karena dalam jiwa mereka, dalam keimanan mereka, mereka yakin bahwa Allah Subhanahu wa taala pasti akan membantu mereka. Bagaimanapun kondisinya, mereka pasti akan membantunya. Karena apa? Karena keimanan dalam diri mereka yang tertanam. Kita tarik sejarah. Pada masa Rasulullah SAW begitu seringnya beliau mengikuti peperangan. Jika kita lihat secara kuantitas, pasukan umat Muslim itu sangat sedikit. Dan kita lihat kuantitas jumlah dari pasukan orang-orang kafir itu sangat banyak. Akan tetapi mengapa bisa umat Islam dengan pasukan yang begitu sedikit mampu mengalahkan mereka, para orang-orang kafir dengan pasukan yang begitu banyak?
Karena apa? Karena dalam jiwa mereka, dalam diri masing-masing umat muslim saat itu tertanam keimanan yang kuat. Mereka percaya bahwa kemenangan hanyalah milik Allah dan kemenangan itu pasti akan selalu diberikan kepada umat muslim. Dan jika kita menarik kembali sejarah, dinasti Abbasiyah ketika dipimpin oleh Khalifah Al-Mu'tasim Billah, sebuah Baghdad, kota Baghdad, sebuah negeri yang memiliki luas wilayah, jikalau dianalogikan sekarang seperti satuan antara Amerika dan Rusia, itu memiliki wilayah yang begitu terbentang luas, memiliki militer yang sangat kuat, pendidikan yang sangat tinggi, bahkan masa tersebut dijuluki sebagai the Golden Age, sebuah masa keemasan. Akan tetapi pada masa itu peradaban yang begitu besar, peradaban yang begitu luar biasanya mampu dikalahkan oleh satu pasukan dari bangsa Mongol yang dipimpin oleh Hulagukan pada tahun 1258 Masehi kala itu. Dalam buku Sejarah Bangsa Tartar karya Al-Raghib As-Sirjani mengatakan mengapa bisa umat muslim saat itu dikalahkan padahal memiliki militer yang kuat, padahal memiliki wilayah yang sangat luas, padahal memiliki jumlah yang sangat banyak, tapi mampu dikalahkan oleh bangsa Mongol kala itu. Kenapa? Karena lemahnya akan keimanan dalam diri mereka, karena mereka cinta akan dunia dan takut akan kematian. Diceritakan pula bahkan pada kala itu Al-Mu'tasim, dia duduk di singgasananya mendengarkan lantunan musik, dan suatu saat sampai ada satu anak panah masuk ke dalam jendela menusuk kakinya. Dia hanya terdiam dan pasrah menunggu pasukan bangsa Mongol mendatangi dan menyerang mereka. Dan juga sampai masyarakatnya saja 10 orang dikejar satu pasukan bangsa Mongol kala itu. Mereka masuk ke dalam rumah, dan bangsa Mongol ini, tentara ini, dia tidak membawa senjata apapun. Ketika mereka terpojok di satu rumah, si tentara ini berkata, "Diam kalian di sini. Saya akan pergi membawa pisau dan akan membunuh kalian satu persatu." Pergilah si tentara tersebut. Si 10 orang ini mereka hanya bisa terdiam. Dan ada satu orang yang kebingungan dengan kondisinya. Ada apa dengan kalian? Kita ini 10 orang, dia cuma satu. Kenapa kita tidak menyerangnya saja? Kenapa kita tidak melawannya saja? Kita ada banyak. Mereka berkata, percuma kita melakukan hal itu. Buat apa kita menyerangnya? Akhir-akhirnya juga kita akan mati dibunuh. Dari sini sudah bahwa pada masa itu masyarakatnya, pemerintahannya, mereka semua keimanannya mulai luntur. Karena apa? Karena mereka memiliki rasa cinta akan dunia, sebuah penyakit. Mereka takut akan kematian, mereka tak berani melawan orang-orang kafir di sana. Kita saksikan Islam saat ini pula, kita lihat mengapa Islam saat ini tertinggal. Dalam buku sejarah, dalam buku Kenapa Umat Islam Tertinggal oleh Syekh Syakib Arslan, di situ mengatakan umat Islam kini tertinggal karena mereka memiliki rasa apatis dalam dirinya masing-masing. Ketika misalkan kita lagi nge-scroll sosial media, terdapat informasi, terdapat berita-berita tentang Palestina di sana, tentang Sudan, tentang Uighur, tentang Pakistan dan lain sebagainya. Kita hanya menyaksikan saja ketika melihat kondisi mereka dan hanya mengatakan kasihan ya mereka. Sudah, lanjut lagi scroll dan tidak mempedulikannya. Hanya sekedar mengatakan hal demikian. Kenapa? Karena muncul rasa apatis dalam diri masing-masing. Apatis ini muncul karena apa? Karena keimanan seseorang, keimanan umat Islam saat ini adalah sudah luntur. Karena apa? Karena mereka terjebak oleh cintanya keduniaan. Bahkan juga sekarang beredar di media sosial sekarang, pemerintah negeri-negeri Islam kini bergabung dalam sebuah organisasi perdamaian yang dibuat oleh Amerika, yang padahal Amerika sendirilah yang memulai dan yang memiliki tangan dari kehancuran Palestina. Akan tetapi banyak negara-negara Islam yang bergabung ke organisasi tersebut. Ini yang menjadi timbul tanya besar. Ada apa dengan Islam saat ini? Bagaimana bisa Islam yang memiliki jumlah yang begitu besar, kita lihat data yang berada bahwa Islam sekarang berada di posisi kedua dengan populasi jiwa yang memeluk agama Islam. Dan kini Indonesia berada di posisi kedua dengan posisi masyarakat yang memeluk agama Islam. Akan tetapi dengan banyaknya jumlah umat Islam saat ini, kita lihat saudara kita masih saja bisa dihancurkan, saudara kita masih saja bisa ditindas. Maka
tadi kita kembali lagi bahwa semua permasalahan, problematika saat ini yang muncul, mengapa Islam begitu bisa ditindas, karena apa? Karena keimanan dalam diri seseorang tersebut telah luntur. Perlu adanya kita menanamkan kembali, menguatkan kembali keimanan kita. Ada sebuah pesan seorang ibu kepada anaknya. Jangan pernah lupa untuk senantiasa memasukkan segala urusan ke dalam senantiasa segala urusan itu melibatkan Allah Subhanahu wa taala. Biarpun itu sedikit urusannya, maupun sedikit ataupun banyak, itu harus senantiasa libatkan Allah di dalamnya. Karena apa? Jika kita melibatkan Allah di dalam segala urusan kita, maka segala urusan itu pasti Allah akan buka jalannya, pasti Allah akan berikan segala kemudahan. Kenapa? Karena tadi keimanan kita. Dan ibu tersebut bertanya kepada sang anak tersebut, "Nak, sukses dulu kemudian bahagia, atau bahagia dulu kemudian sukses?" Sang anak kebingungan. Ia asal jawab, ia mengatakan, "Sepertinya harus sukses dulu supaya kita bisa mendapatkan suatu kebahagiaan." Sang ibu mengatakan, "Itu tidak benar. Pernyataan yang demikian ketika kamu memilih kesuksesan, mengejar suatu kesuksesan untuk mendapatkan suatu kebahagiaan, maka dalam prosesnya kamu tidak akan bisa merasa tenang. Kamu akan merasa terkekang oleh segala masalah itu. Tetapi jika kamu menanamkan kebahagiaan, sebuah keimanan, merasa syukur dalam dirimu, maka proses yang akan berjalan itu akan terasa mudah, sehingga kamu akan bisa mendapatkan kesuksesan dan kebahagiaan." Maka kita kembali lagi bahwa kita harus adanya meningkatkan kembali keimanan kita. Dan ingat, tujuan hidup kita di sini, di dunia ini adalah untuk ibadah, sebagaimana pada firman-Nya, "Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun." Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali hanya untuk beribadah kepadaku. Di situ Allah menegaskan bahwa kita hidup di sini bukan hanya untuk melakukan seperti makan dan minum saja, tidak. Tetapi kita hidup di sini juga untuk beribadah. Tetapi di sisi lain juga Allah SWT menegaskan kita untuk tidak terus-menerus yang namanya mengejar akhirat, tapi adanya juga kita mengejar dunia. Wa ma khalaq wa bataghi fi ma ataqallahu darul akhirata wa la tansa nasibaka minad dunya. Dan kejarlah apa-apa yang ada pada negeri akhirat, tetapi janganlah kamu lupakan apa-apa yang ada di dunia. Jelas pada firman tersebut bahwa kita patutnya terus beribadah, akan tetapi kita jangan pernah melupakan urusan-urusan kita yang di dunia. Karena dengan kita mengerjakan apa-apa urusan-urusan yang ada di dunia, ketika nanti kita mengerjakannya, maka kehidupan kita nanti di akhirat akan begitu mudah. Misal kita harus bekerja untuk mendapatkan uang. Ketika kita mendapatkan uang, kita akan mudah untuk membayar zakat, kita akan mudah untuk bersedekah, kita akan mudah untuk misalkan melaksanakan ibadah haji dan umroh. Itulah mengapa keseimbangan antara dunia dan akhirat perlu adanya. Keseimbangan di antara keduanya. Dan tidak boleh ada pendikotomian di antaranya. Untuk terjadinya suatu keseimbangan di antara dunia dan akhirat, tadi perlu adanya satu kesatuan antara unsur jasmani dan unsur rohani. Maka kedua unsur ini sangatlah penting bagi kehidupan kita. Karena itu adalah dasar pokok kehidupan kita. Sebagai tujuan kehidupan manusia hadir di muka bumi ini, bukan hanya sebagai khalifah, tetapi kita juga hadir untuk supaya bisa memberikan manfaat bagi orang di sekitar. Keseimbangan hal inilah patut kita harus menjadi prioritas utama kehidupan kita. Maka tadi masalah akan pasti selalu ada. Karena kemanapun kita pergi, baik pun itu tempat yang sunyi, ke tempat yang menurut kita itu tempat yang menyenangkan, ke tempat yang sekiranya itu bisa membuat kita nyaman, akan tetapi segala urusan pasti akan selalu ada masalahnya. Segala urusan pasti akan selalu ada ujiannya. Pasti semua itu akan terus ada. Tetapi semua itu bisa dihandle, semua itu bisa ditahan
Oleh apa? Oleh keimanan dalam diri manusia masing-masing. Karena keimanan inilah yang memberikan kita ketenangan, bahwa kita sadar bahwa tahu Allah Subhanahu wa taala pasti akan memberikan kemudahan dan kelancaran dalam segala urusan kita. Maka semua itu kembali kepada diri kita masing-masing. Sudahkah kita sadar? Sudahkah kita merasa iman kita sudah cukup? Dalam sabda Nabi, salah satu seseorang bisa menikmati keimanannya adalah ketika ia mencintai Allah dan Rasulnya melebihi apapun, melebihi dirinya, melebihi orang tuanya, melebihi anak-anaknya, melebihi saudaranya, melebihi sahabatnya. Itu adalah keimanan. Jika kita sudah bisa mencintai Allah dan Rasulnya melebihi apapun, maka sudah kita pastikan bisa merasakan kenikmatan manisnya dari keimanan. Semua kembali adalah dalam diri kita, yaitu sadar. Seperti apa kata Ustaz Salam Rusyad mengatakan, hakikat dari sadar itu adalah dia tahu itu salah, dia perbaiki. Dia tahu itu buruk, dia tinggalkan. Dia tahu itu tidak benar, dia ingatkan. Itulah adalah kesadaran. Dan kesadaran itu semua muncul dalam diri masing-masing individu. Kesadaran pula itu muncul dalam dua hal. Ketika sadar, ia terluka, ia sadar. Dan juga ketika ia tahu itu salah gitu. Jadi maksudnya itu adalah dimana ketika ia dihina, misalkan kamu itu gendut, ia pun sadar, oh ini buruk misalkan, ini tidak baik untuk kesehatan, ia mulai berolahraga. Dan juga kalau misalkan sadar akan keilmuannya, misalkan ia tahu, oh apa yang dilakukan pemerintah saat ini itu salah, ia pun mencoba memulai mengingatkan ke semua masyarakat, misalkan hal ini buruk, ini sebaiknya tidak dilakukan dan sebagainya. Maka itulah mengapa kita perlu adanya kesadaran dalam diri masing-masing, dengan cara kita terus-menerus meningkatkan keimanan kita, terus-menerus mengingatkan saudara-saudara kita akan pentingnya kita meningkatkan keimanan kita, supaya apa? Segala urusan yang kita hadapi, segala ujian yang terus menghadang kita, segala rintangan yang akan ada itu bisa teratasi, bisa bukan menghilangkan masalah itu, akan tetapi memberikan ketenangan, memberikan kenyamanan, supaya urusan-urusan tersebut bisa berjalan sebagaimana yang telah Allah syariatkan. Maka dicukupkan sekian yang dapat saya sampaikan. Semoga apa yang telah disampaikan ini mampu menumbuhkan kesadaran kita, sehingga kita bisa meningkatkan kembali keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ditutup dengan doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh allazi la nabiyya ba'da, amma ba'd. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Puji serta syukur kita panjatkan kepada Allah yang Maha Ghafur, yang telah memberi kita beribu-ribu nikmat, diantaranya nikmat sehat dan juga nikmat sempat. Salawat serta salam mari kita curah limpahkan kepada Nabi kita, yaitu baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang telah membawa kita dari zaman Islamiyah sampai dari zaman jahiliyah sampai zaman Islamiyah. Pada kesempatan kali ini, pada kesempatan yang penuh keberkahan ini, marilah kita bersama-sama merenungi salah satu surat yang ada pada dalam Al-Quran, yaitu surat Ar-Rahman, khususnya ayat yang diulang-ulang sebanyak 31 kali oleh Allah Subhanahu wa taala, yang berbunyi A'udzubillahi minasyaitonirrajim fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, yang artinya maka nikmat Tuhan manakah yang kamu dustakan. Surat tersebut ayat tersebut menunjukkan betapa pentingnya pesan tentang
nikmat dan rasa syukur dalam kehidupan kita. Ada sebuah cerita yang dimana ada seseorang yang ingin berangkat kerja dengan berjalan kaki. Namun pada saat perjalanan, seseorang yang berjalan kaki tersebut tiba-tiba di sisi kirinya ada yang lewat, orang yang menaiki sepeda. Lalu pejalan kaki tersebut bergumam dan mengeluh, "Ya Allah, kapan hamba bisa membeli sepeda? Hamba capek kalau terus-terusan berjalan. Kalau hamba memiliki sepeda, mungkin hamba untuk berangkat kerja bakal mengefisiensikan waktu." Dan pejalan kaki tersebut melanjutkan perjalanan ke tujuannya. Lalu pada orang yang menaiki sepeda tersebut, sama halnya dengan pejalan kaki lagi ngegayuh sepedanya, tiba-tiba ada yang motor dari samping berlaju kencang. Langsung orang yang mengendarai sepeda tersebut bilang, "Wih, apa tuh?" Dan posisinya dia juga sama, bergumam dan juga mengeluh kepada Allah, "Ya Allah, kapan hamba bisa membeli motor agar hamba cepat datang ke kantor? Setiap hamba menaiki sepeda, hamba pasti capek dan juga pegal-pegal." Dan orang yang menaiki sepeda tersebut melanjutkan perjalanannya. Pada saat itu, pengendara motor yang tiba-tiba melewati bersepeda itu berhenti di lampu merah, dan pada saat itu pula pengendara motor tersebut melirik ke kanan dan melihat sebuah mobil berwarna hitam, dan ia bilang seperti ini, "Ya Allah, kapan hamba bisa membeli mobil? Mungkin enak rasanya di dalam, adem, tinggal duduk, nggak kepanasan." Terus mungkin hikmah dari cerita tersebut, kita harus mensyukuri apa yang kita miliki tanpa melihat apa yang orang lain miliki, karena Allah telah memberi porsinya masing-masing. Karena bersyukur bukan sekedar ucapan, melainkan pengakuan tulus bahwa segala kesehatan dan rezeki adalah titipan Allah. Dampak dahsyat dari bersyukur diantaranya Allah melipat gandakan kenikmatan, sebagaimana disebutkan dalam Quran Ibrahim ayat 7. Allah berjanji bahwa siapapun yang bersyukur, niscaya nikmatnya akan ditambah. Ibu-ibu sekalian, mungkin seringkali kita merasa hidup penuh kekurangan, sedikit-sedikit mengeluh. Mungkin di antara ibu-ibu mengeluh karena mengurus rumah ataupun anak. Tapi padahal kalau kita mau jujur pada diri sendiri, begitu banyak nikmat yang masih Allah titipkan. Masih diberi napas setiap pagi, masih bisa melihat anak-anak kita, masih bisa sujud dan berdoa. Waktu itu Rasya pernah mendengarkan khutbah salah satu ustadz di Lembang seperti ini, "Hirup mah ulah nempo kana nikmat batur, jeung ulah sirik kana milik batur. Da sagala dipinang ge tos aya nu ngatur, mending ayeuna mah lobakeun bersyukur, meh hirup teu salah jalur." Terus B.J. Habibie pun pernah mengatakan, "Belajarlah bersyukur dari hal-hal yang baik di hidupmu, dan belajarlah menjadi kuat hal-hal yang buruk di hidupmu." Mungkin hanya sekian yang dapat Rasya sampaikan. Pesan dari Rasya, jangan terlalu memikirkan apa yang telah terjadi. Jika itu baik, bersyukur. Jika itu buruk, cukup perbaiki dan berusaha untuk tidak mengulangi. Mungkin cukup sekian yang dapat Rasya sampaikan. Mohon maaf kalau banyak kesalahan, karena Rasya juga masih belajar. Mungkin dicukupkan sekian. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar.
Jazakallahu khairan ka para santri anu parantos ngadugikeun tausiahna ka urang sadayana. Luar biasanya Bu. Urang sadayana bingah pisan ningal kapinteranana. Urang doakeun ku urang sadayana mudah-mudahan aranjeunna sing janten generasi penerus perjuangan Persis di masa yang akan datang. Oke, mudah-mudahan dikabul ku Allah apa yang dicita-citakan. Hatur nuhun ka para santri. Ayeuna panginten rupina disanggakeun ka guru urang sadayana nyaeta Pak Ustad Alfan. Mangga kasanggakeun Pak Ustad. Semoga qiraatan. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah amma ba'du. Ibu-ibu anu sami-sami dimuliakeun ku Allah dararamang sadayana. Alhamdulillah. Hatur nuhun parantos ngersakeun sumpingnya dina waktos hujan kieu girimis kieu. Ku keyakinan keimanan ibu-ibu sadayana sanaos dina kondisi hujan tibang hujan. Sanes pelurunya mahnya. Sanes bedil, sanes ranjau. Nembe cai hujan mantap ararangkat teh ibu-ibu sadaya mah luar biasa. Mugia ieu janten amal soleh anu janten wasilah ditetepkeunana keimanan tur kaislaman anu nyalametkeun urang di dunia rawa akhirat. Ibu-ibu sadayana ngalajengkeun kana hanca urang baris ngabahas surat Al-Qalam ayat 34 dugi ayat 41. Allah Subhanahu wa taala ngadau a'udzu billahi minasyaitonir rajim innalil muttaqina inda rabbihim saestuna pikeun jama-jama takwa disandingeun pangeran aranjeunana jannati na'im surga aden afanaj'alul muslimina kal mujrimin maka naha kami ngajadikeun jama-jama muslim saperti jama-jama tukang dosa malakum naha ari aranjeun kaifatah kumuna kumaha aranjeun ngahukuman amlakum kitabun fihi tatusun atawa pikeun aranjeun aya kitab anu aranjeun ngaderes ngaguar kana eta kitab innalakum fihi lamayatakhayarun saestuna pikeun aranjeun dina eta kitab teh tiasa milih-milih kana hukum amlakum aymanun atanapi pikeun aranjeun aya sumpah alaina pikeun kami baligotun ila yaumil kiamah anu dugi eta sumpah teh dugi ka poe kiamah inna lakum lama tahkumun saestuna pikeun aranjeun tiasa ngahukuman salhum tanyakeun ka maranena ayyuhum bidzalika zaim
saha di antara maranehanana anu nanggung jawab kana eta putusan hukum teh. Amlahum syuraka'u atanapi pikeun marana aya sekutu-sekutu falyatu bisyurakaihim maka pek datangkeun ku aranjeunana kana sekutu maranehanana ingkanu sadikin lamun aya maranehanana teh jama-jama anu bener. Ibu-ibu sadayana sabadana kamari Allah Subhanahu wa taala ngajelaskeun perkawis anu kagungan kebon. Diibaratkeun jama-jama kafir Mekah anu parantos dipaparin kanikmatan ku Allah tapi malah ngadustakeun ka Rasulullah Muhammad SAW. Da pamikirna kalakuan marana bener bakal nguntungkeun ka maranehanana. Tapi ditegaskeun ku Allah kalakuan maranehanana lir ibarat jama anu ngagaduhan kebon bade-bade enjing dipanen wengina ku Allah diporak-porandakeun. Gitu. Kamari paras duningakeun kitu nya. Mantak saya Ibnu Katsir ngadugikeun di dieu. Lamma dzakarallahu taala hala ahlil jannati dunyawiyah. Tatkala Allah Subhanahu wa taala nyebatkeun kana kondisi anu ngagaduhan kebon nalika di dunia. Wa ma asabahum fiha minan niqami minan nikmati hina asaullah. Jeung perkara walesan adab anu keuna ka maranehanana ku sabab durhaka ka Allah Subhanahu wa taala. Wa khalafu amrohu jeung maranehanana beda kana parentah Allah. Bayyana inna limanittaqahu wa ata'ahu fid daril akhirati jannatin na'im. Maka Allah ngajelaskeun saestuna pikeun jama nu takwa ka Allah. Jama nu taat ka Allah engkin di negeri akhirat teh aya surga anu pinuh ku kanikmatan. Allati la tabidu di mana eta surga teh moal dugi ka hancur wala tafrogu moal dugi ka habis-habisna walayan qadina imuha jeung moal putus-putus kanikmatanana di eta jero surga teh. Naon maksudna ibu-ibu sadayana sabadana kamari ngajelaskeun saperkawis jama kafir anu nyela ka Rasulullah, nyerang ka Rasulullah, ngadustakeun ngabohongkeun ka Rasulullah. Anu jaminanana lir ibarat nu gaduh kebon bade panen, panenna dihancurkeun ku Allah, kebonna dihancurkeun ku Allah. Wa ma asabahum fimha minan niqmati hina asallah. Nalika marana durhaka ka Allah, Allah bendu ka maranehanana, maka ku Allah ditibakeun naon? Siksaan. Tapi sawangsulna teh eta saur Allah innalil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Tah pagawean jama kafir teh kitu akibatna baleukarna. Benten deui jeung jama takwa, maka jama nu takwa bakal kenging surga Allah anu pinuh ku kanikmatan. Dua perkara anu beda anu moal bisa dihijikeun jama kafir jeung jama takwa. Jama kafir bakal kenging adab Allah, jama takwa bakal kenging surgana Allah anu pinuh ku kanikmatan. Bahkan diruningakeun allati la tabidu wala tafrogu wala yaktadi wala yanqadi naimuha. Eta kanikmatan moal hancur moal binasa. Eta kanikmatan moal seep-seep. Eta kanikmatan moal aya putus-putusna di surga mah. Moal kitu Bu. Mam sambal seuah pan di dunia mah dugi ka patuangan murilitnya. Diare we ka dituna teh. Muhun. Akhirna teh di klinik di opname di naon muhun deka kitu akhirna teh di dunia mah jadi kanikmatan aya tungtungna di akhirat mah moal masingkin ibu mam sambal level 8 misalkan nya nepikeun ka ngebul masaka moal dugikan nyeri patuangan bahkan pipisna jeung BAB na ge moal mantak di surga mah moal aya istilah kamalir cai pamicenan jami tajrimin tatial anhar teh lain kamalir pamicenan jami terang drainase pamicenan selokan naon kocok atuh moal aya kocok da jalmina ge moal pipis moal jadi aya na tajrimin tatial anhar teh lamun teh mah di mana lamun teh mah di gedong di hotel aya geuningannya aya koina gitu lauk koinya
caina ngocor teras-terasan. Waduh, indah tata jeung mita tihar anak model kitu. Di bade-bade. Jadi sanes kocok pamicenan pipis jeung jalmi sanes. Eta teh nya. Mantak moal dugi ka hancur, binasa moal dugi ka seep-seepna, moal dugi ka putusna eta kanikmatan. Ibu-ibu sadayana dina ieu bagian berarti ayat ka-34 Allah teh salah sema nguningakeun ka urang sadayana rehna jaminan surga Allah teh bati ku katakwaan. Sanes diukur ku sabab kondisi anjeunna nalika di dunia. Sanes. Gitu, teu aya rumusna anu mancung lebet ka surga nu pesek ka neraka henteu. Atuh meureunnan abi kete ka mana itu? Mancung henteu pesek henteu. Anu hideung asup ka neraka bodas ka surga atuh meureunnan kumaha? Anu beunghar ka surga, anu miskin kana henteu kitu. Ya, sanes lebah dinge. Tapi lebetna ka surga teh ku sabab amal soleh jeung taat ka Allah. Lebetna ka neraka ku sabab durhaka ka Allah. Gitu. Pan syariat ge tengah benten-benten nya. Tengah benten-benten sugan anu beunghar mah puasana dugi ka lohor. Gitu henteu. Anu miskin mah dugi ka magrib. Anu miskin pisan nepikeun ka tengah wengi atuh meunang papelengkingan. Nah, da abdi mah naon miskin pisan mantak dugi ka wengi pisan. Henteu. Sami we. Nya di payunan Allah mah nu pangtakwana. Gitu. Teu aya wayahna we nu beunghar oge upami lebet ka masjid katinggaleun masbok we moal bisa disapkah hiji. Jami biasa-biasa anu ngawitan tos sumping ti kawit mula nyawanya di payun pangpayuna tuh. Ya. Jadi anu pangmulyana di payunan Allah anu pangtakwa. Nah, surga oge dipaparit pikeun jalma nu takwa. Teu diukur ku beunghar jeung ku susah di dunia. Teu diukur ku kasep jeung ku goreng di dunia. Teu diukur ku eta jamaah rajin kana usaha jeung henteu, tetapi katakwaanna. Nah, kitu ieu teh. Allah ngaisyaratkeun kitu ibu-ibu sadayana. Teu ku sabab ieu mah turunan ningrat asup ka surga, ieu mah turunan biasa asup ka neraka henteu. Takwa mah ditinggalna. Itu nya. Jadi inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin naim saya senapikeun jalma-jalma takwa disandingan Allah aya surga anu pinuh ku kanikmatan. Lajeng dina ayat ka-35 sareng 36 Allah ngadauh ibu-ibu sadayana. Afanaj'alul muslimina kal mujrimin malakum kaifatahkumun. Afanaj'alul muslimina maka naha kami ngajadikeun jama-jama muslim kal mujrimina seperti jama-jama tukang dosa hartosna jama kafir. Malakum kumaha ari aranjeun kaifatahkumuna kumaha aranjeun ngahukuman. Maksudna kieu iwat iman sadayana. Jama-jama kafir Mekah ngagaduhan keyakinan dirina sarua jeung jama nu iman ka Rasul. Bahkan leuwih mulia tibatan anu caket jeung Rasul Muhammad sallallahu. Aya anggapan gitu. Ya. Mantak aranjeunana punten lamun teh mah di Ka'bah pangpayuna ibadahna gitu. Da ngagaduhan keyakinan leuwih hade tibatan nu sanes. Itu orang Arab kafir jahiliyah teh kitu. Mantak ibu-ibu sadayana nya kantos uninga saperkawis non teh tawaf di Ka'bah bari buligir kantos uningannya gitu tarehna. Jadi upami teh mah aya jama-jama di luar Quraisy, di luar ahli Mekah, penduduk Mekah pami bade ibadah hajian teh di antawisna tawaf anjeunna kedah nganggo acu penduduk ahli Mekah. Kedah nganggo gitu bade kudu mayar atau napi kumaha kudu dipasikeun kalawan ikhlas lamun teu buligir gitu mantak tawafna teh wengi-wengi buligir eta teh rek istri rek pamaget teu kenging nganggo eta sabab naon eta ahli Mekah jalma Quraisy ngagaduhan keyakinan dirina leuwih mulia
tinimbang manusia anu sanesna. Jadi teu kenging lamun make acuk candakan misalkan ti Madinah, ti Sam teu kenging kudu acuk manehan we. Eta ge lamun dipasihkeun. Lamun teu mah nya wayahna. Ya. Dina ayat nu sanes Allah nguningakeun alam taro ilal ladina yuzakkuna anfusahum balillahi yuzakki may yasha fala tudlamuna fatila. Soalnya kan gitu. Alam taro ilal ladzina yuzakkuna anfusahum. Anjeun merhatikeun teh ka jama-jama nu nganggap dirina suci. Kafir Mekah eta teh. Jama Quraisy. Jadi negeskeun bahwa dirina paling suci tinimbang jama batur nu sanes. Balillahi yuzakku mayasa, tetapi Allah anu nyucikeun ka jama-jama anu dikersakeun ku Allah wala yudlamuna fatila moal di dolim sakedik oge dina ganjaranna. Itu. Matak di dia iwati mansadena Allah nguningakeun. Ya. Afanas alul muslimina kal mujrimin, makanaha kami ngajadikeun jama muslim sarupi jeung jama dosa anu tukang dosa atanapi jama kafir. Ayat tegasna fanasu fa afanusawi baina haula'i wa haula'i fil jaza, makanaha kami nyaruakeun antara ieu kaum nu mukmin wa haula'i fil jaza jeung itu jeung ieu kaum jama kafir dina walasan. Kala henteu kitu sarana. Teu disamikeun ku kami. Wa rabbil ardi was samai, demi pangeran langit jeung bumi, walihada qala jeung kulantaran ieu Allah ngadauh malakum kaifatakumuna ay kaifatadununa tali. Kumaha ari marane ngahukumanana jama anu iman disarupakeun jeung jama nu tukang dosa nu kafir atuh moal asup. Beda kumaha oge. Kumaha marane bisa nyongka model kitu. Ya. Dina surat As-Sajdah Allah nguningakeun langkung jelas. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqo la yastawun. Afaman kana mu'minan, maka nah aya jama mukmin kaman kana fasiqo saperti jama sek tukang dosa la yastawun teu sami sareng. Ammal ladina amanu wa amilus solihati falahum jannatul ma'wa. Tuh, nuzulam bima kanu ya'malun. Jama-jama nu mukmin jeung amal soleh, maka tempat balasan anjeunna surga. Surga. Gitu. Ya. Anu mana dilungsurkeun eta balasan teh ku sabab naon anu dipidamel ku aranjeunna di alam dunia, bima kanu yaksibun. Jadi aya konsistensi nalika urang beramal soleh di dunia kenging surga Allah, urang maksiat kenging neraka Allah. Eta teh tos kitu buratna. Jadi pami urang ayeuna amal ahli neraka hoyong janten ahli surga atuh moal nyambung. Nya. Moal nyambung. Sapertos minggon kamari mah diuningakeun. Ongkoh hoyong jadi ahli surga aya taeun ngadu domba we batur, kete di akhirat bakal jadi naon? Bakal ayat tulalean kamarinya gitu. Dina kuburna bakal disiksa, di akhiratna moal kenging bagian surga. Cirina ke nalika dibangkitkeun ayat tulalean belalai di antara dua bibirnya. Naudzubillah min dzalik. Nah, lamun amalna model ahli neraka bieu hoyong jadi ahli surga teu sapagodos. Matak pami urang gaduh cita-cita jadi ahli surga, kedah manteskeun diri ku amal ahli surga. Itunya. Kartos ahli surga amalna kumaha seueur disebatkeun. Gitu. Jadi ulah gaduh amal ahli neraka hoyong jadi ahli surga henteu relevan. Tapi lamun urang hoyong jadi ahli surga kedah manteskeun diri ku amal ahli surga. Kawajiban ulah ditinggalkeun, qobliyah ba'diyahna dijalankeun, kilang bara Senin Kemisna oge dipilampah, tahajudna ulah nepikeun ka dikantunkeun kitu nya. Kumaha we cara ibu-ibu ka istri gitu. Rarajin nya. Gitu, sedekahna arageung gitu. Pangaosanana luar biasa rajin. Mata ahli surga sadayana. Ngan sakedikan nu amina berarti nu hoyongna sakedikan. Tuh jadi weh nambihan nyusul gitu ya.
nya amal ladina amanu wa amilus solihati falahum jannatul ma'wa tuh tempat uihna teh nyata jannah surga nuzulam bima kanu ya'malun. Benten nya ahli neraka atau napi jama-jama fasik jama tukang dosa. Wa amal ladina fasaku pamawahumun naru kullama aradu ayakhruju minha wa idu fiha wa qila lahum duku adaban nar alladzi kuntum bitukadzibun. Anapun jama tukang dosa jama fasik maka tempat wangsul nanti mulih nanti ka neraka. Setiap hayang keluar tina neraka dibedol deui teu tiasa kabur teu aya tempat mangkaburan neraka. Itu uidu fiha dibalikeun deui we kana neraka. Rek kabur kumaha ge sedengkeun disiksana saeneng-eneng naudzubillah min dzalik. Ya, wakila duku adaban nar alladzi kuntum bitukadzibun. Bari dicaritakeun rasakeun kumaneh surga. Siksa neraka anu kumarane dibohongkeun di alam dunia. Naon ciri ngabohongkeunana? Resep dosa, durhaka, maksiat, nyokot hak batur gitu. Ya. Dolim ka batur, jahat ka batur eta teh berarti ngabohongkeun kana neraka. Gitu. Kartos Bu. Ngabohongkeun kana neraka eta teh. Nah, nya. Urang lajengkeun. Sumakola tuli Allah ngadawu amlakum kitabun fi tadrusun innalakum fihi lama yatakhayyarun. Tuli Allah ngadawu atanapi pikeun aranjeun aya kitabullah anu diturunkeun ku Allah. Anu mana anjeun tiasa ngaguar kana eusina sarta anjeun milih naon rupi nu aya di eta jero kitab. Gitu. Naon maksudna? Apa bi aidikum kitabun munazzalun minas sama' maka naha di tangan-tangan aranjeun aya kitab anu diturunkeun ti langit tadrusunau anjeun ngaguar nya diajar diguar eta kitab teh wa tahfadunahu tuluy anjeun oge naon ngapalkeun bahkan wa tatadawalunahu binaqdil khalfi anis salaf anu eta kitab teh terus beredar nyebar di antara ulama-ulama salaf jeung khalaf mutadammanun hukman muakkadan kama tad'una di mana eta silih nguatkeun jeung ngokohkeun kana sangkaan anu geus disangkakeun ku aranjeun. Tuh. Itu. Naon maksudna kieu Bu? Ayat ka 3:5 3:6 ieu. 3:7 3:8 ieu. Jadi nguningakeun dina ngahukuman teh kedah aya dalilna. Lain kusangkaan ngahukuman mah kahiji kedah ku wahyu nyetak kitabullah jeung sunnah Rasulullah anu kaduana kedah ku akal nu sehat anu katiluna ku tradisi moral anu geus biasa pantes dipapantes ku jalma jadi tilu nu kahiji ku Al-Qur'an jeung sunnah anu tangtosna tadi teh nya janten sumber hukum gitu. Akal sehat anu nguatan kana pamaksadan Quran jeung sunnah teh tradisi anu geus tercipta anu geus biasa dipilampa di masyarakat semargi al muhakkamah bisa jadi hukum eta oge takan kedah kitu nentukeun ieu teh bener jeung teu teh tapi nu pokok Al-Qur'an jeung sunnah matak sebatkeun amal saleh mah al amalul muttabi'u li kitabillahi wa sunnati rasul amal anu sesuai jeung kitabullah jeung sunnah Rasulullah ku akal dikiatan hikmatu tasri wa falsafana hikmah eta syariat jeung filosofina dipendakan ku akal itu dipernahkeun di kehidupan masyarakat kitu eta teh tah lamun teh mamaranehana berpendapat tadi jama kafir jeung jama mukmin sarua dina pada akhirna mana nu nyebatkeun eta gitu apana dina Quran tos disebatkeun benten jama mukmin jama kafir jama fasik benten tadi disebatkeun dalilna oge cek akal pikiran semawona melak cabe jadi cabe melak bonteng jadi bonteng melak hade jadi hade onak goreng jadi goreng kan kitu cek akal oge moal mungkin melak cabe jadi bonteng moal atanapi melak bonteng jadi cabe moal gitu eta nya
Di masyarakat secara moral bakal gitu. Zaman nu ngagaduhan sikap nu sae ku batur bakal ditanggap sae. Zaman nu ngagaduhan sikap goreng ku batur ditanggap goreng, bakal gitu. Jadi mantak diuningakan innalakum fi amlakum kitabun fitadrusuna innalakum fil mayat tatakhayyarun. Telebet sabab naon teu aya dina kitabullah bade Taurat Zabur Injil anu nyebatkeun kitu nya anu nyebatkeun bahwa jama kafir sami jeung jama mukmin teu aya. Lajeng nembe tabu opat langkung krik dinya innalakum fi lamma takhayyaruna am lakum aymanun alaina balighatun ila yaumil qiyamah innalakum lamma tahkumuna. Saya sunah pikeun aranjeun dina eta kitabullah tadi nu tadi teh nya mun eta mah aya ye maka anjeun bisa milih-milih ayat tadi am lakum aymanun alaina balighatun ila yaumil qiyamah atawa anjeun ngagaduhan sumpah ti kami anu ngadugikeun ka poe kiamah innalakum lamma tahkumuna. Tuluy aranjeun bener-bener tiasa nyokot kana hukum atanapi keputusan. Ayat tegasna amaakum uhudun minna wa mawasikun muakkadatun. Nah sarta aranjeun aya janji ti kami atanapi ikrar ti kami anu nguatkeun kana pendapat aranjeun. Lantak dia innalakum lamatakumun anjeun bisa ngahukuman tapi innahu sayahsulul lakum maturiduna wa tastahuna anjeun bisa jadi ngahukuman naon anu dipikah hayang ku aranjeun jeung anu dipikar ku anjeun salhum ayyuhum bidzalika zaim sok taroskeun ku maranehna saha anu tanggung jawab kana keputusan eta. Hartosna pendapat maranehna teu aya nu nanggung jawab. Da buktina dina kitabullah teu aya. Cek akal pikiran teu nyambung, cek kebiasaan di masyarakat teu aya benerna. Itu. Hartos teh. Ya. Pan urang mah kitu. Yeuh, mamah teh nyarios kieu teh hayang anjeun teh naon bagja dunia rawa akhirat. Kahareupna bahagia mantap mungkin mamah teh kan kitu nya. Kamu urang kali. Berarti ngukur ku pangalaman. Pamendak dina pangaosan Quran jeung Sunnah. Lajeng cek pikiran urang pantesna murang kali teh kitu. Hek murang kali teh geuningan papagahaneun. Sok pok we bari nyarita, pokona mama hayang anjeun teh bahagia. Dunia raung akhirat rumah tangga kudu bahagia. Da rumah tangga teh mung sakali-kalina. Ulah 2 kali 3 kali pari bawaskeun teh. Sepuh mamagahan urang. Gitu. Berarti aya standar dina ukuran naon anu bener teh. Sedengkeun tadi wangsul deui pendapat maranehna jama kafir maranehanana kafir jeung jama mukmin anu iman ka Rasulullah SAW dianggap sami teu nyambung. Kartos. Ya, matak salhum ayyuhum bidzalika zaim sok tanyakeun ka maraneh aya nu nanggung jawab teh pendapat maranehanana. Teu aya. Mantak amlahum syuraka'u ay minal asnami wal andadi falyatu bisrokaihim ingkanu sodiki atawa marana boga sugan babaturan sekutu boh bangsa tapekong atanapi naon perbandingan selain Allah sok datangkeun maranehana lamun bener teh mah kitu nya anu cenah marana ngabela eta naon sesembahanana nya atar sekutu-sekutuna eta biasa ngabela dirina teh mana buktina. Da tapekong oge, tapekong teh naon atuh? Berhala, patung, teu bisa naon. Gitu. Nya setan teu bisa naon anu jadi sekutu-sekutuna teu tiasa. Jadi ternyata anggapan maranehana teh hanya angan-angan wungkul lain sabenerna anu bakal terjadi. Jadi anggapan marana bakal aya nu mela, nu tanggung jawab, anu ngabenerkeun teu aya. Anu ngabenerkeun dirina ukur naon? Nafsuna wung. Kumargi ibu-ibu tos ningal wae kana jandela jeung kana panto, jigana tos aya nu ngajemput kitu. Urang cekapkeun wae sakitu nya.
Mudah-mudahan manfaat. Tutup berdoa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aku qouli hadza astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khairan. Mengamalkan sunnah Nabi, pedoman Al-Quran dan As-Sunnah.